Selamat malam. Tentunya selamat berjumpa. Jumpa bersama kami satu buah rombongan seni lenong Betawi Pancet Group. Pada malam hari ini kami karyawan-karyawati seni lenong Betawi Pancet Group dengan cerita Anak Durhaka. Selamat menyaksikan. Kata saya udah nggak ada orang, ini banyak. Ya Allah ya Rasulullah, saya yang tersebut Bunda Sartika Dewi, tapi saya seorang janda membawa anak tiga. Rumah begini besar, begini luas, harta berlimpah, tapi saya punya laki, punya anak yang pertama namanya si Bayu. Tapi anak itu nggak mikirin orang tuanya yang lagi sedih begini, yang lagi kesel. Dia selalu di mana-mana, nggak inget pulang. Ataupun dia, saya juga susah sama si Bayu, ya Allah. Ngidam apa saya sama si Bayu waktu dia hamil. Punya adik, namanya si Usup. Dia pinter dalam pelajaran. Namanya lagi si Bonton Nurhaini. Alhamdulillah walaupun saya ditinggal sama suami, saya bisa membawa anak. Siapa bilang nggak tampak laki, nggak tampak suami, nggak bisa bawa anak. Daripada saya ngomong di luar, saya mikirin nasib saya yang sedih begini, saya panggil anak saya. Usup, Sup, sini Mak. Udah sholat, udah belajar. Iya Usup, walaupun tanpa orang tua yang lelaki, seharusnya kamu harus bisa jaga diri. Jangan kayak abang ini si Bayu. Penting itu mama. Iya, ini ngomong-ngomong adek lu yang botot mana? Ah, ada kayak di dalam. Panggil. Nur, Nur ini, Nur, Nuraini. Ayo mak tuh. Alhamdulillah walaupun banyak anaknya sudah belajar, Neng. Nih, gue juga bingung mikirin abang lu yang selalu tidak nyenangin orang tua. So, emang dari dulu kan begitu, Mak. Saya ini, andai kata orang tua lu masih ada di dunia, ibu tidak berasa begini. Abang lu yang paling tertua, apalagi ada di rumah saya ini. Tapi dia yang sering lagi. Besoknya baru saya sama orang tua yang tidak cuma. Harus jaga orang tua yang tidak Memang kamu seorang anak yang kedua. Kali selain kamu yang harus jaga orang tua, yang harus kamu harus pintar. Tanpa orang tua yang lelaki usuh. Tahu sendiri abang lu adatnya begitu dari kecil gak bisa dirubah, Masya Allah Bayu. Nuraini kamu sayang sama ibu. Nasib ibu kenapa begini selalu dipenuhi sama abang. sedikit-sedikit nanyain bapak. Bapak udah tidak ada. Udah 25 tahun lama ini. Udah tahu. Ini kamu anak ibu yang kedua ini, yang patut sama ibu, yang turut sama ibu. Tahu sendiri abang lu nggak turut sama ibu. Dia selalu minum minuman mabok. Iya, otaknya keras si Bayu. Gue juga pegel ngeliatnya, dikit-dikit pulang mabok. Dikit-dikit gue lihat dia lagi judi bersama teman-teman yang ngadu ayam. Ya Allah, Rasulullah, muka ibu mau taruh di mana toh? Yusuf, sekarang begini, ibu pengen ngopi. Seduhin kopi ya. Bara ini ibu pengen ngopi teh manis, seduhin ya. Enak. Baba Amran, janda pengen ngopi Baba. Usup, Usup, sini nak. Kamu seorang laki-laki bisa jaga diri. Jangan suka orang kagak bener ya tong ya. Baba Amran, sediain kopi Baba. Ceritaku Baba. Anjeng, janda sedih bawa anak tiga, aduh kagak bener. Nerah ini. Ya Allah ya Rasulullah, kenapa ya saya begini? Udah kita hidup sama-sama dulu ya. Ya Allah, ada kata orang tuanya masih hidup, ngopi bersama, makan bersama sama keluarga. Terima kasih. Tapi ibu juga walaupun minum kopi bertiga, tapi cuman sama abang lu si Bayu. Tapi si Bayu kenapa belum hadir? Gua udah kangen sama si Bayu, udah rindu. Aduh, udah 7 hari nggak pulang-pulang, sampai yang nggak kangen sama anak. Ngomong-ngomong, abang nggak pulang-pulang, Maya. Alvin, duit mak amanin. Cing lu mah doyan duit. Bye-bye, gocapannya hilang ya tong ya. Dia kaya tuh ya. Kamu tuh. Ini kayaknya mau bantu si Bayu pulang. Bang, Majai, tadi ada yang kelebak-kelebat. Anak saya apa bukan? Sup, ya Mak. Itu kayaknya berisik-berisik di luar siapa toh? Suaranya Mama kayak abang Mak. Mulutnya mau mulut si Bayu. Iya Mak, mulutnya kayak mulut abang. Tapi batang hidungnya ibu belum ngeliat. Justru itu Mak. Iya, Nora ini, lu ngedenger di luar ada recet-recet. Suaranya mah kayak abang lu. Suaranya kayak abang Mak. Ya, tapi gua belum ngeliat. Coba ibu keluar ya. Ini coba Mak, Mak lihat. Kodoro si Bayu. Siapa Mak? Abang lu pulang. Ah, abang. Mau minuman masuk. Waduh. Bayu, istighfar toh. Ya Allah, Rasulullah, Bang aja. Bang, istighfar Bang. Yuk, Bayu. Ya Allah, Rasulullah, kenapa lu minum minuman dulu dari dulu nggak watak lu kenapa? Nggak mau itu. Ya. Mak, jangan dideketin, Mak. Nah, Usup ini baunya begini amat ya. Ya namanya minuman beralkohol, Mak. Oh, emang minuman alkohol? Iya, alkohol. Bau amat ya. Gua mana sholat, gua usup. Lapin nonton haram. Ya, lapin Nur. Kau begini masih bayi, gua bapasin lagi dalam perut. Pegel, sebenarnya gua pegel. Lagian Bang Abang dulu beranak. Bagaimana emang udah wataknya begitu, abang lu memang waktu buntinya gue pengen makan antuk tawon. Antuk tawon? Jadi dia ini, tuh begitu lagi. Oh, di mitra uasa ada gue buang. Bang, ada apa toh? Masuk. Sini toh. Ada apa toh? Sini Bang, masuk Bang. Mak, ibu ngedenger sayang. Sini cakep. Ibu ngedenger. Lu di depan juga ngitung duit, ibu ngeliat. Kenapa sayang? Gak mau, ibu lagi sholat. Jangan mama sholat. Gak mau, ibu lagi sholat. Gak mau. Gak mau, ibunya sholat. Jalanin 5 waktu. Ah. Apa toh? Ini ngobrolnya gue takut jatuh sini. Ini ngobrol sama orang tua yang hormat. Gue yang namanya lagi ngobrol sama anak, tau sendiri. Lu yang asli yang paling tua nggak ngeruin sama orang tua. Hidup lu di mana-mana begini, apakah pantas minum minuman pulang sampai rumah tangga? Bukannya pulang kerja bawa teng-tengan ngepanin, adek lu baru si otak lu ada di mana? Bilang begitu nyenyel. Istighfar. Gak betul. Bayu diajak sama kawan-kawan Bayu, Mak. Bayu, gua nggak makan bangku sekolahan. Yuk, nggak betul. Besok dipanggil sama abang. Abang lu emang apa bos? Kemarin punya gua tinggal setengah lagi, di belakang nggak ada loh. Mau dikemanain tumpah kali Bayu ke saya sama anaknya mana yang mana juga. Ini ngusir lu sampai keluar. Jadi dibilangin sama orang tua lagi perhatiin lu mau gua sayang. Anak gaul mak. Gua percaya anak gaul ya, anak gaul yang mana? Nggak tahu anak gaul. Gua nggak tahu. Kalau orang gaul lu begitu toh? Iya. Oh ini orang Orang gaul. gaul. Anak emben. Ganteng amat anak ibu. Anak mana? Ya cakep dipandang sama tetangga pantas kalau begitu. Pantas, Pak. Jelek. Jelek katanya. Pantas RW. Kata RW subur aja pakai peci. Masa lu nggak pakai peci? Kalau RW subur mah bertemannya sama tukang gabang dia mah. Kalau Bayu mah kawan-kawan Bayu. Bayu, lu nggak sayang sama ibu? Sayang mak. Kalau andai kata sayang, buangin baju ini. Masih jangan mak. Sholat ganti ini rantai-rantai gini buang. Ngapain sih lu pakai kalung begitu? Mantap mak. Bagi lu mantap. Mantap. Bagi orang tua bukannya taruh di mana? Udah malah, jangan ada Bayu lah. Iya, bagaimana tuh Pak RW nggak mau diajarin. Bapak jadi galakan Bang Bayu, Mak. Oh, gua mah sayang, gua hormatin anak pulang dari mana-mana. Gua mah takut di mana-mana lu sakit atau sumeng makan apa enggak, hujan kehujanan, panas kepanasan. Bagi orang tua Bayu, jangan bagaimana sih yang ngomong ke mikirin putranya. Gua sangat Bapak. khawatir. Mama ngomong doang. Di depan orang banyak ngomong begini. Kalau Bayu di mana-mana, kagak pulang-pulang mah nggak pernah nyariin Bayu. Bagaimana gua menyariin lu di mana lu posnya, di mana lu judinya, di mana lu minum efek-efeknya, gua nggak tahu kan sebagai orang tua lu. Lu bilang ini nggak mau, gua pegel gua. Mati gua masih usuh. Ah, kalau nyariin Bayu mah gampang mak. Di mana Bayu? Ah, di perapatan mak. Perapatan mana toh? Perapatan Sumedang, Karang Sepi mak dari busur. Lu mau begitu melulu jangan main di Sungai Tahang aja tong. Ntar aja paran polisi. Ada mak tempatnya adem. Adem, adem. Lu bagaimana tuh? Emang lu diajak sama siapa ke sono? Gua mau nanya. Oh, no, mere subur no. RW, emang bener anak saya diajak minum minuman? Loh, Pak RW mah harusnya anak saya diajarin sholat. Ah, Bayu gara-gara RW subur punya utang epek-epek 3 botol mak. Pak RW, orang mah ngajarin anak saya jangan kasih utang epek-epek. Lu si usuk. Ini baju jingjet begini. Metal mak. Anak Mama metal. budak dibilangin metal. Anak. Bang Kede. Wah itu tadi gua sore datang ke rumah dia. Bang Kede orang mana si Bayu ajarin apa, suruh sholat, suruh nonggeng, masa Allah disuruh. Oh, gua tadi sama Bang Kede. Abang lu pakai baju nong. Tuh saudara lu mah pada perhatian, tapi lu yang diperhatiin, masa Allah lu sih ngerunjak hati gua amat, Bayu. Ah, kata gua. Pakein tong tuh peci nih, topinya benerin tuh. Udah lah, lah. Punya ade pada bego. Lu sih bukannya nasehatin ade, malah lu tinggal-tinggal aja, ade lu nggak Sewot diaruhin. mah saya, sama ade mah sewot tuh dia noh. Saya abang kurang berbakti. Malu-maluin abangnya kan nih, tukang jalan nih, maluin. Emang kenapa malu-maluin lu? Kemarin di tetangga nyolong layangan. Wah, Ustaz lu emang Maluin lu. Mama, dia lagi mabok juga bener, emang lu nyolong layangan tetangga. Boro-boro ini nyolong layangan tetangga, keluarga kagak. Emang ade lu nggak keluar. Sekarang begini mak, Kenapa toh? Bayu pulang ke rumah tangga emak nih. Alhamdulillah kalau lu udah inget sama orang tua. Mak sayang kan mau Bayu? Gua sayang, sayang. Gua sayang bener sama lu. Sayang mak. Sayang. Bener nih sayang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kenapa lu gak percaya sama orang tua? Bayu Kenapa sayang? pulang juga ke rumah emak kalau emak mah sayang sama Bayu. Kenapa sayang? Bilangin sama ibu. Bayu pengen minta duit mak. Duit berapa duit tong? 300 Buat apa? buat main. Masa Allah? Bukannya buat beli jajan nasi, buat main lu. Masa Allah? Main masang pakong Bayu nggak kena-kena. Emang Pasang apa bang? Pakong. Pakong kayak gimana bang? Itu lo, lu anak kecil belum tahu apa-apa lo. Emang nggak ngerti pakong. Keluar apa Iya, emang tadi? Keluar apa? Tahu? Yuk. Apa dia masang dia nggak tahu. Bayu. Panggil. Besok lu jangan lupa lu ke Pedoya ya. Ke Pedoya. Ya. Jangan-jangan ngambil panjer lagi ya dia, Pak. Belum dapet tanggal. Bayu. Mak, apa tau udah begini aja, Mak. Bayu udah tungguin mak kawan Bayu, Mak. Di simpang 3. Ambil duit, Mak, 300, Mak. Bayu mau pergi. Bayu. Tuh, lihat tuh. Bang, abang mau begitu ngajarin anak saya suruh minta uang, Pak. Masya Allah. Asal tangannya begini juga ada ribet. Jangan, Bang, jangan suka ikutin temen Udah, Mak, Bang. Mak, Bayu, hari ini gua nggak ada duit sepeser pun. Gua habis bayar arisan, ada duit 300.000. Gua udah anterin sama yang punya arisan. Gua udah 3 minggu nggak bayar Alah, uang. dasar mama pelit, Mbak Bayu. Bayu, orang tua sayang sama Bayu. Gua bayar. Gua sayang sama lu. Bayu, lu jangan dikit-dikit minta uang. Oh, hey. Mati gua kalau begini, Masya Allah. Ini lagi temennya, Masya Allah, anak saya udah pulang ke rumah pakai separah-parahin lagi. Bayu, Si Emin tuh tadi tuh, men, tungguin gua di perapatan. Udah, Bang, yang kemana-mana, Bang. Udah kemana-mana, Bayu. Lu baru pulang, Bayu, gua punya uang. Gua punya uang, demi Allah, walaupun gua diperas kayak Bang, punya duit. Orang kaya, Mak, rumah godong masa mak punya duit 300 buat anak. Orang kaya namanya doang, Bayu, siapa yang mencarikan bapak lu nggak ada. Gua ngarepin lu. Kenapa, Tong? Gua sayang. Kagak ada, Tong. Kagak ada demi Allah, ya Rasulullah. Kagak ada, nggak punya uang. Lu nggak percaya sama si sama emak. Ampun, Bayu. Nasib malang, nasib malang jadi begini. Ampun, Bayu, badan hidup rasa mati. Layang-layang terbang melayang, kata tikung ini gambar layang. Siapa bilang kagak melayang? Anak kecil semata wayang. Jangan sedih, Mak. Kalau begini naga-naganya, kalau begini naga-naganya, naga lestari di laut hidup. Bang Gentong. Kalau begini apa rasanya badan mimpi tempat tidur. Kalau biru-biru saya bukannya kain, aduh sayang, biru-biru bukannya kain. Kalau jambu hijau kenapa jatuh di tanah? Terbang ke bangku, kalau saya tembak, kenapa tulang dadanya? Kalau tutup pintu dan gentok, buka kelambu. Tutup pintu, buka kelambu. Saya mau coba apa rasanya. Anak kecil masih ngebantah sama gua lo. Mau bantah mau. Kalau bagi diri saya abang nggak apa-apa, abang bisa. Tapi kalau buat saya maaf bang. Kenapa lo? Saya tadi takut sama abang, jadi berkeras sama abang. Anak kecil makan oncom, makan tahu digerebus. Mau ngelawan gua lo? Kalau abang apa boleh buat? Kalau abang. Demi ngebela orang tua saya. Kapan mau lo? Sekarang boleh. Sekarang? Iya, ayo. Coba wah. Wala kedala-dala gerak ambal-ambalan di medan peperangan. Iya. Wah. Mundur, mundur. Siapa yang jadi satria sakti mandraguna? Oi, ya. Bau. Pala kedala-dala. Mau. Ayo, Wayang mana? Wayang mana? Wayang mana? Wayang mana? Iya. Hati-hati. Itu, wah. Wah, aja, wah, jaya, jaya, lo. Wah. Jangan dianggap kecil, lo. Kalau belum pakai ini kaulah aku belum senang. Wah. Wah, ya bekakak, bekikik, bekokok, keok, keok. Waduh. Hatur nuhun, Iya. tuan hajat sadayana. Anjir itu. Hatur nuhun orang tahun MB sadayana. Eh, Hati-hati. iya. Jangan dianggap diri kaulah kecil, lo. Betul. Nah, kagak sanggup kalau begini. Lain mengeluarkan kasombongan, Eh, melainkan seni budaya Betawi. Hati-hati. Lagi mengejar. Wah, aku orang balik sebelum paten ini kau lah. Oh, Hatur nuhun tuan hajat sadayana. wajah. Pancen boga ajian salsalira. Apa yang hilang? Ya. Bang Suyur di depan kadilan. Apa yasin kewe? Aku boga pedang wetan kadilan. Saya ucapkan. Bagi warga Bareng anu boga pedang Anda ke dalam-dalam ya, tarik. Wah, wah, mau kuat, ya. Aja wedi sirah. Turut ambal-ambalan. Wayang mana, wayang mana, wayang mana. Aja wedi sirah. Atar kalau ente Aku gak bakal mundur. Hidup sinar panjang. Hidup sinar panjang. Iya. Aja wedi sirah. Ciao, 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 ciao. Si Bayu moga yang salira. Saya ucapkan kepada penonton, mari kita bantu, kita dukung, kita doakan Pancet Group. Semoga jaya di udara. Saya ucapkan bagi warga kampung Kedaung dan sekitarnya, pada malam hari ini akan dihibur dengan salah satu kesenian tradisi Renong Betawi yang diberi nama Pancet Group. Pada malam hari ini, seni Lenong Betawi Pancet Group akan menghibur warga Kampung Kedaung dan sekitarnya pada malam hari ini. Pancet Group. Akan dimainkan kepada pemain-pemain dari tukang tabuh yang udah cukup andal. Di sini ada tukang rampak Bang Ferry, Jago Keset, Abang Abram, Penabuh Keromong, kepada Bapak Ajam, Peniup Suling, Bang Agus, Penabuh Gambang, Bang Ajam, pada Penabuh Goong, Bang Rian. Saya ucapkan, mari kita angkat kedua belah tangan kita doakan supaya Pancet Group sehat walafiat, nggak ada gangguan yang kita tidak inginkan. Saya atas nama koordinator pendukung ini Lenong Betawi Pancet Group, atas nama Bang Rianto Bone. Kalau ada janda. Bangun, Bro. Anak kecil berani sama gua lo. Sial lo. Hah? Baru tahu rasa lo ya. Dasar coklat lo. Bangun, Bro. Ya, Bu. Ibu kagak punya uang. Nah, itu dari setadi, Bu. Ngomong sama Bayu kalau memang ada surat tanah, Bu. Bawa kemari cepetan. Bayu, uang tidak ada, cuma ada warisan dari bapak ini. Tapi gua nitip andai kata sampai jatuh ke tampal tangan lu. Tanah warisan dari bapak lu belum dipecahkan lu hidup 3 saudara. Iya. Andai kata gua sampai nutup umur, tanah warisan dari bapak lu jangan dipecah, gua ngesenang. Ah, Usup. Lu ambil cepetan. Ambil tau. Gua mau berangkat. Biarin yang penting gua menitip jangan dijual. Ambil tau. Ya Allah Rasulullah, adanya pada berdarah begini. Dibawa ke mitra wasada. Ah, Usup, apa boleh buat toh? Ibu sudah dipukul sama abang lu. Sabar amat. Sampai pecah kulit, patah tulang, sampai bercocoran dari belum kepala lu. Gua ngomong apa ribet jadinya. Ini si anak ngomong ngagokin gua bangsa menjaga. Sob, tapi gua nitip omongan. Ini tanah warisan dari bapak lu udah jatuh ke tampal tangan. Kemarin kota jual. Ngambilnya juga nggak sopan sama orang tua. Ini benar ini surat tanah. Benar itu nama bapak lu. Sini nar lu. Kesini. Lu baca nih. Gua takut palsu doang. Baca gua mau nggak makan bangku sekolah. Lu baca bener kan nih sertifikat? Iya, gua masalah gua nggak bisa baca. Lihat dong, lihat. Masa surat sertifikat ETT? Bayu, kalau aneh kata warisan dari bapak lu belum dipecah sampai dijual. Gua sumpahin lu ke atas nggak bersemik, ke bawah nggak berakar. Jadi orang-orangan. Apa? Ke atas nggak bersemik, ke bawah nggak berakar. Jadi orang gembel-gembelan. Baru gua minta surat tanah, bersumpahin lu. Tapi kalau aneh kata yang benar, kalau sampai jatuh ke dampal tangan orang dijual, gua poyo-poyo, gua judi ngejabla di sungai Tahang, gua nggak senang. Ini wewe nih, begini wewe nih orang tua nih. Bodoh amat. Judi, kalau laku mah pasti gua nongkrong. Biasa di tempat lu sono di pos. Apa tadi lu sumpahin apa? Ke atas lu bersemik, ke bawah nggak akar, lu jadi orang-orangan, jadi gembel, jadi orang gila lu. Alah, dasar sumpah nenek-nenek pelit, kagak manjur kayak lu sumpahnya. Bodoh amat. Gua supaya gimana nggak mengurusinya anak gua, anak pengen-pengen tau begitu gua papasin. Nih, papasin nih. Udah gede lu pengalaman pasti gua dimatiin. Bodoh amat. Ya saya bu, anak durhaka saya diludah-ludahin. Sumpah nenek-nenek pelit mah udah gak bakal manjur. Siapa bilang pelit, tapi lu minta warisan dari bapak lu kan gua kasih. Atau dikasih tapi disumpahin. Dikasih apa lu gitu? Bayu, yuk. Ya. Kalau lu udah punya surat tanah, sertifikat asli itu ya? Asli. Kebenaran lu ada yang punya di tanah apa rumah no? Oh di mana bang? No di Kalimati. Di Kalimati? Ya. Waduh dekat kalau dari Sewat mah. Kagak sih. Dekat. Deket, enak lu. Di rumah siapa itu? Kilau, bakal si Ani. Si Ani? Ya. Si Ani. Apa pacarnya mengingat? Udah sekarang begini bu. Rawat sini lo, gua mau ngomong nih. Lagi orang agak semangat ya Allah. Udah, pojok-pojokin anak saya nyeri ada begitu main kotor. Doain gua ya, doain gua. Tetangga pada siar menjadah. Tuh, Kalau lo pengen tahu temen gua begitu tuh kalau main koclok tangannya lemes. Bukan anak saya diajarin sholat, ya nggak diajarin main. Temen gua ngoclok tuh lemes-lemes dia mah. Udah sekarang begini, sini, gua nanya sama lo. Panggil sama abang lu, tong. Nih, lu kan adik gua nih. Mana yang mana? Gua lagi ngerayu orang tua gua. Waduh. Kata gua lagi ngerayu orang tua gua manen-manen. Ntar aja udah pokoknya lu sekerat nih gua bagi lo. Nih, bos, kemana bos? Jari kena jatuh. Awak kagak jatuh di panggung masih simpel. Urut lo gocap lo mahal. Ya, habis kegeret dia nih diserpong nih. Narik bencong, bencong ditarik. Udah sekarang begini nih. Ini surat sertifikat orang tua udah di tangan gua. Gua tanya lo ikhlas gak, Nur? Ikhlas ya lo? Lo ikhlas ya? Sini ngomong deketan gua. Gua kagak kedengeran. Ikhlas kagak? Hah? Jadi ikhlas? Payo, lu nggak salim sama emak. Banyak dosa. Usup, sekarang begini tong. Anak warisan dari bapak lu belum dipecahkan lu. Orang tuanya sebelah masih hidup. Kita yang di rumah, abang lu yang berangkat bawa surat tanah. Apa salahnya kita bertiga ngambil air wudhu, kita berdoa abang lu supaya jalan yang benar. Ayo tong, kita tunggu abang apa kabarnya. Ayo.